Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Om. Ada apa, Dek? Om, tangkapin capung, Om. Itu tuh di pohon, Om. Oke, siap. Hore, dapet hore. Makasih ya, Om. Walaupun dia belum tahu yang sesungguhnya, tapi gue ngerasa bahagia walaupun hanya sebentar menggendongnya. Kelak, kamu akan mengerti, nak, siapa sebenarnya Om ini. Tangkap, Tong, tangkap. Nggak sampai, Om. Ya udah, kita cari yang pendek aja ya capungnya. Asyik, dicariin capung. Apakah ini yang dinamakan ikatan batin antara anak dan bapaknya, ya Allah? Ya ampun, kirain kemana? Ayo Yosi, pulang, makan dulu nak. Nanti aja, Mak. Yosi masih mau main sama omnya. Ya udah, tapi sebentar aja ya nak. Nggak mau, Yosi pengen main lama sama omnya. Ingat bang, jangan ajarin anak abang yang gak benar ya. Tenang aja Roh, setiap orang tua pengen anaknya lebih baik daripada dirinya sendiri. Lu ingat baik-baik Roh, lu boleh benci sama gua, tapi lu jangan sesekali-kali ajak anak kita benci sama gua juga. Jujur aja Roh, gua juga nyesel karena udah nyanyiin lu dulu. Gua tersiksa Roh. Masa lalu biarlah berlalu bang. Sekarang saatnya tetap masa depan bang. Ya udah nak, mama tunggu di rumah ya. Iya mak. Ayo om cari capung lagi. Oke siap anakku. Maksudnya siap bosku. Yosi, aus nggak? Kita jajan ayo. Yang bener om. Ya udah ayo om. Lah, anak siapa itu mang? Kok mirip banget muka lu? Dugaan lu tepat Ing. Ini ponakan lu. Lah, yang bener bang. Kok ada di sini? Emaknya udah pulang emang dari Dubai? Udah, tapi tahu udah balik lagi ke Dubai apa bakalan di sini terus? Om, Yosi boleh jajan es osrun kagak om? Boleh dong. Lah, kagak salah denger gua. Kok lu dipanggil om mang? Panjang ceritanya. Udah, ikutin skenarionya aja dulu, ntar baru gue ceritain. Soalnya gue juga belum tahu ini ujungnya bagaimana. Buset deh, kayak sinetron. Po, es po, po. Es batunya habis lah. Ada ini, es mambo di kulkas. Mau kagak? Mau om, es mambo mau. Ya udah, atuh po, es mambo. Mang, ntar anak orang batuk loh, dikasih jajan es. Emang lagi musim batuk? Iyalah, obat. Nilai es mambonya. Lah, itu anak lu, Lai. Lah, tebak aja coba. Anak lu itu mah. Orang mirip banget sama lu, sama-sama gak jelas mukanya. Sembarangan lu, Po. Orang ganteng banget kayak Salman Khan dikata gak jelas. Muka lu tuh kayak obeng kembang. Dikira muka gue bengkel kali, dikata obeng kembang. Yaudah yuk, kita pulang tong. Udah sore, ntar mama nyariin. Lah, bayar dulu itu 2.000 es mambo gua. Yaelah, ntar gue balik lagi. Gue takut mamanya nyariin, Po. Yaudah ya. Alasan lu sebeaku, Lai. Huh. Ngapa lu ngeliatin gua? Buset dah, galak amat, Po. Kayak apa, ha? Gua sedot lu rambut lu. Iya dah, ampun dah, ampun. Begini amat ya, kagak punya temen. Lai, gua kira hati lu sekuat coran, tapi ternyata hati lu lemah lembut. Udahlah, nyari hiburan kemana ini gua kalau kagak ditolak ya. Kemana ya? Kok kagak ada di sini ya? Nyari apaan lo kecoa laut? Buset, parah banget sih dikatain kecoa laut. Amang aja yang kayak lembing saya kagak katain, Mang. Buset, ngatain itu lu namanya, meded. Lu lagi nyari apaan itu? Lu mau tahu banget apa mau tahu aja, Mang? Apa mau tahu doang? Bocah ngeledek amat ya. Gua mau tahu banget, emang apa? Marah lu? Lah, ngapa jadi marahan dia? Ya udah nggak apa-apa dah kalau lu mau tahu, Mang. Sabar. Nggak apa-apa dah. Kagak ada tolai. Cimeng pun kagak apa-apa jadi teman hiburan gua. Emang lu lagi nyari apaan sih, Meng? Sebenarnya? Mau tahu, Mang? Ya, belum pernah disodok pakai bambu peletung ini dia, boolnya. Iya dah, ampun dah. Ini saya lagi nyari duit saya, Mang. Hilang. Lah, emang hilangnya di mana? Hilangnya mah di rumah, Mang. Lah, duit hilang di rumah, nyarinya di sini. Ya, kagak paham lu, Mang. Kalau saya nyari di rumah, yang ada bini saya tahu, Mang. Kalau saya punya duit, ntar diambil duit saya. Lah, sama bini mah jangan begitu, Meng. Duit lu kan duit bini lu juga. Kalau duit bini lu bukan duit lu. Tapi itu kan duit saya boleh ngumpetin, Mang. Jadi laki mah jangan polos-polos banget, Mang. Kayak kagak pernah berumah tangga aja lu, Mang. Iya juga sih. Ya udah cari dah situ sampai Deddy Corbuzier numbuh rambut. Buset, ngapain Deddy Corbuzier dibawa-bawa? Lu aja sama, Mang. Kagak tumbuh-tumbuh rambut lu. Iya ya. Ya udah cari situ sampai rambut gua tumbuh. Nah, pas bener ada dia ini berdua. Dan lu lagi sibuk kagak? Emang apa kalau gua kagak sibuk? Dah, jangan begitu Dan, kan gue jadi nggak enak. Tapi kalau lo mau beliin kopi juga kagak mengapa dah. Buset dah, orang ngomong ngalor dia ngetan. Nah, boleh tuh, kopi sama ketan juga boleh. Udah lama gue kagak makan ketan. Ya, adalah, makin kagak jelas aja ini orang kupingnya. Udah Mang, kagak usah didengerin. Mang Milan mah cocoknya jadi anggota DPRD dia mah. Kok anggota DPRD, Meng? Nggak denger suara-suara rakyat. Hihihi, bercanda. Bisa aja loh pinggiran goreng. Kalau nggak punya duit, nggak usah nawar-nawarin kopi, Dan. Udah ayo, bantuin gua gotong lemari, Dan. Ntar gua kasih uang rokok lo. Lah, boleh tuh, Lan. Lah, ajak saya, Mang. Lumayan ada rokoknya itu. Emang lu mau kemana, Meng? Kalau bisa, lu ngikut juga. Soalnya berat lemarinya. Lah iya, Mang, kan saya bilang saya ngikut, Mang. Dah, pengen marah takut dosa. Udah, pokoknya lu bantuin gua berdua gotong lemari, ayo. Jangan pada males-malesan begitu lu, jadi manusia. Udah, Meng, kita ikutin aja daripada emosi kita. Iya, Mang, paham saya. Ayo, ikut gua. Buset dah, berat amat ini lemari. Cepetan, Dan, gotongnya. Ini dari tadi gua gotong. Lu kira gua lagi nyanyi dangdut? Het deh. Kagak kuat, Mang. Berat banget ini lemari. Tahan, Meng. Lu mau uang rokok kagak? Mau, Mang. Angkat, Dan. Woi, lemari gue lu mau kemana itu? Tuh kan orangnya datang. Gawat ini mah. Kabur. Lemari gue itu mau lu bawa kemana? Lah, ini gimana ceritanya sih? Mau maling lemari lu ya pada? Nah, emang ini lemari siapa, Bang? Lemari gue baru beli ini. Baru sampai diantar sama tukangnya. Lu main bawa-bawa aja. Mau lu gue laporin polisi? Buset, sialan banget Milan. Gue kira lemarinya dia. Ternyata lemari orang. Gue disuruh gotong. Udah budeg, blow on lagi. Saya mah, Bang, disuruh gotong doang sama orang yang tadi kabur, Bang. Iya, Mang. Saya nggak tahu apa-apa berdua. Pantesan dia lewat-lewatan aja di depan rumah gua. Ya udah kalau begitu, lemarinya balikin lagi ke tempat semula. Sialan bener Milan dah. Uang rokok kagak. Pinggang gua patah ini mah. Nyesel saya ngikut. Nah, udah sampai rumah. Ya udah Om pulang dulu ya. Om, jangan pulang Om. Di sini aja. Om harus pulang sayang. Nanti rumah Om kasihan kalau Om gak pulang. Ya Tuhan, sesakit inikah menahan rindu kepada anak? Emang rumah Om di mana sih? Yosi masih pengen main sama Om. Ya udah mainnya besok lagi ya. Ntar diomelin Mama. Oh, udah pulang. Ayo sayang, udah sore. Omnya juga mau pulang mandi. Besok Yosi boleh kan main lagi sama Omnya ya? Boleh lah, kapan aja kalau Yosi mau main, Om pasti ada di rumah kok. Besok kan kita pulang ke Dubai lagi, Dek. Ayah kamu tadi telepon Mama, katanya ayah kangen. Ya udah, Ade masuk dulu ya, Om. Iya, Mak. Jadi lu udah nikah lagi, Roh? Iya, Bang. Sarah udah nikah lagi sama orang Dubai. Maaf ya, Bang, gak ngasih tahu Abang. Soalnya Sarah gak mau ganggu hidup Abang. Iya, nggak apa-apa, Roh. Maafin gue ya, Roh, kalau gue dulu pernah salah sama lu. Gue nyesel, Roh, udah nyanyiin lu. Sebenarnya gue tersiksa, Roh. Gue udah coba berubah jadi lebih baik lagi. Gue udah berharap kita bakal rujuk lagi, tapi semua udah terlambat. Nggak usah sedih, Bang. Jangan buang-buang air mata hanya karena kesalahan di masa lalu, Bang. Ya udah, Saro masuk dulu ya. Tapi Roh, Saro, Saro. Ya Tuhan, masih adakah kesempatan untuk hamba memperbaiki kesalahan hamba? Jika memang udah nggak ada kesempatan, maka hamba mohon padamu Tuhan, lindungi anak hamba dari orang-orang jahat. Semoga lu bahagia, Roh. Saro, Saro. Ngapa sih, Bang, manggil-manggil aja? Kayak anak kecil lagi nangis-nangis. Lu gak ngerasain, Roh, apa yang gua rasain. Gua tersiksa, Roh. Sekuat apapun laki-laki, kalau udah kehilangan anaknya, pasti lemah, Roh. Lagian, Saro nggak kemana-mana, Bang. Masih di sini. Maksud lu? Saro nggak balik ke Dubai kok. Alhamdulillah ya Tuhan. Lah, terus laki lu gimana yang di Dubai? Saro nggak ada laki lain, Bang. Saro cuma ngetes abang aja, biar abang rasain apa yang Saro rasain dulu. Gak enak kan, Bang? Tapi kalau Saro lihat, kayaknya abang udah banyak berubah ya. Iya, Roh. Gue nyesel, Roh. Tersiksa gue tiap hari, Roh. Gue janji kalau kita rujuk lagi, gue bakalan jadi suami yang bertanggung jawab, Roh. Saro juga tersiksa, Bang. Tiap hari Yosi nyari bapaknya terus. Tiap tidur nyebut-nyebut bapaknya. Ya udah, kalau gitu kita rujuk lagi ya, Roh, demi anak kita. Tapi janji kan, abang bakal bahagiain Saro sama Yosi. Gue janji, Roh, gue bakal bahagiain lu lahir batin, karena cita-cita gue dari dulu pengen bahagia di hari tua. Ya udah kalau gitu kita nikah lagi, Bang. Gue lagi agak ngimpi kan ya? Coba tonjok gue, Roh. Aduh, sakit amat ya. Berarti ini nyata bukan mimpi. Berarti kita rujuk lagi ya, Roh. Iya, Bang, demi anak kita. Mau ngapain, Bang? Mau meluk lu. Kita kan belum muhrim, Bang. Iya ya, lupa gua. Terlalu gembira gua. Gua rujuk lagi, gua rujuk lagi. Saro balik lagi, Saro balik lagi. Ye ye, hore.